Idziesz. A? Powiedz, co to jest za auto, nie? Honda Civic SI. Jaki rocznik? Akcja 2008. A co robisz tu na tym aucie? Testuję rajd! Nie natakać! Stop sign in front of us! We have to fucking stop! Kur... Testujemy nowe auto. Maria, to mu dała na piczu. Boże mój. To piczy. 84 myśliku, a po takie to śpiewały testy. Auto ma na dzień nieco 607 km. My testujemy, a potem na auto wjebamy. To i kurestwo. Nie, tu nie jest taka robię. Ma to prześwietlone. Zawsze prześwietlone. Ej, chuja, tu jest mokro. To się brało? To jest system. Masz. Tomu to sa hovorí VSA, kurva, systém do piče. Priprstite nám okno, stabilizátor. To nie myślisz ważne. Vidíš, ako to robí, ne? Pre boho. Chcem nawet nejaké parkovisko, na ktorom môžeme zloviť hodiny? To ważne? Dobra, idziemy na to parkowisko, chłopy. Do podoby. Ciao cię. A dopiješ.